Now we will show you how to install labels. 好，先把这个旋转扳手往右边拧开。Move it to right side 好，然后把两把可以拿出来了。and take out the tray 标签是这样出标的。and convert the label out 标签在上 direction. 方，标签在上方。The label is this side. 这个放在桶里面。Put it into the hole in the middle. 这个一样的，卡在里面。卡在里面。And put it into the roller. Tighten well 把这个锁紧上面。like this direction. 第一根杆走这上面。The first roller is up. 第二根、第三根都走下面。这里 Two 面夹子把 and 它打开。 three is down. Open this side 经过这个感应器。 and close the label sensor. Put it in the middle of the sensor. 这个走下方。这个走上方。 This down and this up. 好，从这里面穿过来。 Close the label peeling board. 然后直着拉。 And take out about 2 meters. 预留大概2米啊，拿链的。大概嘛。好，这个走上面。 And this go up. 然后把这个打开。 Open this. 松紧的是顺时针。 When you want to loosen it, that's this direction. 打开之后拉紧。 Tighten it well. 然后把这个再顺时针把它锁紧，它会响一下。 And lock this well, and you will hear a sound. 这里先把这个孔位找到。 And find this hole and put this 然后再往里面 into 推。 it. Now we finish label rolling.